Daddy, love you, daddy. I love you, daddy. Love you, daddy. Oh, bakit naman? Ano? Oh. Oh? Daddy, daddy, daddy. Daddy, daddy, daddy. Daddy, daddy, daddy. Hah? Mik, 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 mik. Mik, mik, mik. Mik, mik. Ala, sige, awat, awat. Bleh, bleh. Bleh, bleh, bleh. Bleh, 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 bleh. Bleh. Bleh, bleh. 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 Oh, ayan si Mikmik. Ayan si Mikmik. Kain ng kain, oh. Lapang ng lapang, oh. Oh. Bleh. Bleh. Lapang ng lapang. Ito naman si Bia. Bleh. Oh, lapang ng lapang. Bleh. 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 Lapang na lapang. Bleh. Oh my God. Bleh. Ayan po sila mga guys. Napakakulit ng mga kambal ko. Lalaki na nila, oh. Oh, mga bulugan na. Oh, mga makulit na, oh. Baba, oh. Kakanta siya, oh. Ang galing naman, oh. Ang galing-galing na nila, oh. Sa susunod kayo na magbablog, ha. Abiwan, kain ka ng kain. Oh, ayan po, oh. Sobra, oh. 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 Be. Ayan. Napakakulit masyado. Ayan na sila, oh. Oh, tingnan mo naman yung isa. Oh. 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 May kinakagat-kagat, oh. Batang madungis. Batang madungis. Batang madungis. Batang madungis. Oh, galing na. Oh, galing naman yan. Oh, ayan ang batang madungis. Oh, oh. Oh, kain lang kain siya, oh. Ayan guys. Oh, ayan mga batang madungis. Ito si B1. Ito si Bito. Yan. Wala po. Bye-bye na guys.